Home. Enak. Kasih Mimi nak, kasih Mimi. Enggak kasih? Kasih lah, enggak kasih. Kasih lah. Kasih lah. Sikit lah. Waktu di tangan, udah sampai tangan tuh enggak pegang meja kayak tadi ya. Keluarin apa tuh? Kasih nak. Ah, diambil ayo. Enggak kasih. Oh, minta pok dia, pok. Oh, udah minum tadi. Minum kakak, minum. Minum terus, diambil lagi nanti. Ah, minum terus ya. Ya, minum terus. Habis. Ya. Enggak kasih Mimi. Enggak. Tak lah sikit. Udah jangan jadi. Nanti oh enggak. Pok dah. Udah diusir ya, Udah enggak usah kasih, Kasih. Enggak bilang. Kasih Mimi. Enggak bilang. Oh, enggak. Jangan lagi, Dik. Dah. Minum, Adik. Minum kakak. Minum. Marahin, nak. Sikit. Marahin. Di mana? Marahin. Oh, udah enggak. Minum untuk kakak tuh. Ayo, nangis. Sampai Ipan aja dia enggak pelit. Sampai sugar glider. Oh ya, minum kakak, minum. Minum terus. Bisa. Minum. Ayo makan. Minum. Jatuh terus. Minum. Capek nih kita, minum. Basah sana bang. Makanya pelan-pelan. Malah basah lagi. Apa nak? Apa Wi bilang? Kayak mana? Ulang. Udah masih basah lagi. Tengok sini. Apa? Udah basah sana bang. Lihat sana lah sama Ipi. Udah habis sana bang. Udah habis jana abang. Kemana jana abang? Kenapa bisa habis? Diambil. Minum kakak lagi. Minum. Minum lagi. Minum. Dia ambil sama roket. Dek pegang bentar, Dek. Jaga sebelah. Ah. Boba. Iya. Boba. Bapak makan terus. Enggak mau dari kak adik dia, enggak mau dia. Apa nak? Boba. Boba tuh. Enak itu ada coklatnya tuh. Yang kuat gigitnya tapi. Kakak minum terus. Coba ya bang kata. Oh iya. Ya. Nah, minum terus kakak. Tuh diambil. Ambil kasih abang. Ambil. Mamam. Mamam. Satu. Mamam. Enggak kotor tuh kayunya. Mau dia boba, bisa makan dia. Bisa makan nak? Enak. Jangan Muka gini mukanya. Enak. Udah hilang di mulutnya. langsung telan ya. Adein aja mau nak. Habis di mulutnya. Habis. Buka mulut dia. Ya, buka mulut. Buka. Buka mulutnya. Satu. Abang Epan kok nggak mau? Adein aja mau nak. Satu cuma